1022-нчи гьадис. Бу да, муну эшитгенлер аздыр деп эсиме геле. Суратул Кагьфдан башында 10 аят айрыча нечик сыйлы экен. Гьали Суратул Кагьф недир? Жума гюню охулагъан Уллу Алгьамны къоябыз биз. Уллу Алгьамны савлай уьйренип болмаймысан, амма хотя бы 10 аяты бар чы башында. Шону уьйренсенг де, шону къара баракатына. Шондан болагъан зувап бар. Гьа? Мин аввали Суратул Кагьф. Суратул Кагьфны башында. Не болгъанын гьали къарайбыз. Ва ан Аби Дардаи радияллагьу ангьу анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам къал. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп Аби Дарда айта: «Ман гьафиза ашра аятин мин аввали Суратил Кагьфи», ким Суратул Кагьфдан башындан 10 аятны гёгюнден, гёгюнден, охуту гёгюнден уьйренсе, ай, Алгьамны охуп билегенден шону да билсе, Алгьам етти аят бар, Суратул Кагьфдан 10 аятны. «Усима минад дажжали», Дажжалны заралындан сакъ болар деген. Дажжал ахыр заман чыгъагъан. Шо сени заманынгда, девюрюнгде ёлугъуп къалса, ёлугъуп сагъа, яда сен огъар ёлугъуп къалсанг, шо халкъны бек сынавгъа тутуп, питат этип, питне этип, инжитеди шо. Шо сагъа зарал этип болмажакъ деген. Нечик бола? Уллу танк гелсе, сени таптап болмас десе, нечик бола? Шу аятны охусанг, Дажжал не этме сюйсе де, сагъа зарал этип болмажакъ. Гёгюнден билсенг. Мен Аллагьман дежек Дажжал. Къолунда бек ажайып ишлер гёрсетежек, фокусник бар чы, не зат да, не зат да этежек, ерден бир зат чыгъара, оьлгенлени сав этип, бары да бир сынав. Мисал, бары да пайхаммарлар алайгьиссалату вассаламгъа къавмун шу Дажжалны фитнасындан сакъ болугъуз деп тапшура болгъан. Шуну охуп, шуну юрют, гёгюнден билип, уьйде юрютеген адамгъа эртен-ахшам шуну заралы болмас деп. Шу аят, субгьаналлагь, Дажжалны заралындан сакълай буса, гьа, Дажжал. Муну маънасы недир? Бакъ, Дажжал ёкъ чу. Дажжал бары да алдынгъы пайхаммарлагъа ерли, Дажжалны заралындан сакъ болугъуз, шу аятны охуп деген, дюр чю. Гьали логично ойлашып къарайыкъ. Бакъ, ёкъ чу. О не, гелеми бизин заманда, гелмейми? Къачан? Ахыр заманда геле дей чи. О алдынгъы пайхаммарланы заманында, получается, гелмеген. Тюгюлмю? Гелмегенин де биле, билсе де, олар къавумуна айта болгъан, сакъ болугъуз деп. Ахыр заман гелегенин бары да пайхаммарлар биле чи. Бакъ. Гелмеди, гелмеген. Гелмеге ювукъда болмагъан зат неге охуй дагъы олар? Гьа, ойлашыгъыз. Муну маънасы, шу аятлар шунча уллу Дажжалны заралындан сакълай буса, къалгъан дюньядагъы вакътидеги заралы бар чы, питналар, бириси ари бири, ари бири гелеген питналар. Башгъа питналардан айрокъ да бек сакълай. Англадынг? Булай зат бола, стабилизаторлар гиччиси бола, отдельно холодильникде, отдельно холодильник, гьариси гиччиси ара сакълай. Бир уллусун салып къойсанг, савлай юртну сакълай, яда уьюнгню сакълай, дюр чю. Ай, шу дуаны охусанг, не только бу увакъ зарардан, шу уллусундан да сакълай деген зат. О саялы муну маънасын къарап гёрем, тюз англамаса, адам башгъа затны ойлашып къоюп къоя. Усима минад дажжал. О саялы шу Суратул Кагьфны башындан 10 аятны эртен-ахшам охуй турсанг, гюндюз-ахшам болагъан сагъа ёлугъуп турагъан питналар бар чы, шолардан барысындан да сакълай. Озокъда, муну юрютеген адамлар, тынглап, заметкагъа алгъан адамлар, валлагьи, уллу хазна, уллу пайдалы зат бу. Неге, адамны яшаву бары да питналар, сынавлар, тюрлю-тюрлю балагьлар. Шу балагьлар гелгенде шогъар адашмакълыгъынг дагъы затдыр дагъы. Яда бир аздан бир зат къыйын болгъанда, машин тийгенде, бир авария болгъанда, яда яшынг яман болгъанда, бары да питна чы. Шу аятланы охусанг, бир шо бары да шо питналардан бир прошивка этип тура. Шо болуп токътай. Англашыла. Шу аят инсанны юрегине гючлю иман бере, иман, сабурлукъ этме, гьар бир затда стойкий болма. Сен чайкъалгъан заманда дюньяны питналары, шу осал болмайгъан кюйде сен. Сагъа иманынга зарал этмейген кюйде. Нечакъы сынавлар болса да. Аллагь азза ва жалла тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы да Суратул Кагьфни башынгъы 10 да аяты сыйлы йимик, муна гьадис эсгерилмеген бар. Ну, башгъа гьадислер бар буса ярай, о гьакъда да. Ахырындагъы 10 да аят шо кюйде, шолар да сыйлы деп айта. Шоланы да баракаты бар деп. Оланы гьакъында айрыча гьадис бар буса ярай, иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да. Шу эшитген затланы эсибизде сакълап, уьйренип ва башгъалагъа йиберип, уьйретип, эс тапдырагъанлардан болмагъа. Аллагь пайдасын тийсин барыбызгъа да. بارك الله فيكم وجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ахыратыбыз талайлы болсун, я Аллагь. Женнетлерде пайхаммарлар булан, герти къуллар булан, шагьитлер булан, яхшы къуллар булан Аллагьу Таала жыйсын, я Аллагь. Шунда жыйгъан амин. Дюньядан гетген муъмин, муъминатны гюнагьларындан гечсин, я Аллагь. Аталарыбызны, аналарыбызны, къызардашларыбызны. Бизге де иман булан гетмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин. والحمد لله رب العالمين.